Tino mały. I Tino. No wcinaj Tino. Wcinaj, powoli. Tak, takie dobre. A kto w końcu się drze? Teddy. Masz, kochanie, masz. Jest, jaki on głodny. Jaki on jest głodny. Głodny. Powoli, panie... O Jezu, cały palec. Kikciu, nie przeszkadzaj. No powoli. O matko, jaki on jest nerwowy. Nerwowy. Takie dobre, ale ty więcej roztrzepiesz, rozpatrzysz niż zjesz. Chłopie. No masz. No właśnie, jakie dobre. Jakie dobre. Tylko nosem nie wciągaj. Obóz. Kto mu tam się odbiło tak? No, powoli. Chłopak. O Jezu, jakie dobre. O Jezu, pani daje jeszcze. No i ostatni, mój drogi, kawałeczek. Koniec. No. Oblicz jeszcze. O, tak, i tu też jeszcze. O Jezu, takie dobre.